Хәйерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Сәдретдинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турасында кыскаса. Башкортстанда язгы һунарсылык мизгеле асылды. Яшьтәр һарайында шигърият бәйгеһенең финал этабы үтте. Башкортстан Республикаһының Һунарсылар һәм балыксылар ассоциацияһы төбәк йәмәгать оешмаһы приказына ярашлы республикала 28 апрель язгы һунарсылык мизгеле асылды. Ул 7 майга тиклем дәвам итәсәк. Һунарсылар язгы мизгелде ниндәй кәефтә каршылай? Был хакта безнең иҗади төркемдең киләһе сюжетында. Быйыл язгы һунар мизгеле үткән елга караганда 10 көнгә һуңрак башланды. Был яздың һуң килеүе менән бәйле ди белгечләр. Ишембай районының һунар биләмәләрендә расланган аулау нормаларына ярашлы кырагай, ата йөрәк һәм ата каз, курпысык, хуер һәм ата корга, һәвәскәр һәм спорт һунарсылыгы рөхсәт ителә. Безнең районда язгы мизгелдә ешыра кыр өйрәгенә, курпысыкка, кыр казына һунарга сыгыра рөхсәт алырга киләләр. Ишембай районының һунар ерҙәре биләмәләре 233 мең гектар самаһы. Был бөтә муниципаль район территорияһының 60% тәшкил итә. Федераль өлгөләге һунарсылык билеты һәм тейешле рөхсәт кагыҙҙары булған осраҡта һунарсы бөтә Рәсәй буйлап һунар итә ала. Я сам проживаю в Стальтамакском районе. Мин үҙем Стальтамак районында йәшәйем. Ишембай районында һунарга сыгыу ниәте менән рөхсәт алырга килдем. Яҙғы һунарсылык миҙгелендә ҡыр ҡаҙы, ата өйрәк һәм ҡурпысыҡтан тыш башҡа төр ҡоштарға һәм хайуандарға һунар итеү тыйыла. Осоп барған ҡоштарға атыу, автомобилдән, моторлы кәмәнән һунар итеү рөхсәт ителмәй һәм браконьерлыҡ һанала. Һунарсыларға һырлы ҡорал һәм ҡыҫҡа күбәкле мылтыҡ менән ҡулланырға ярамай. Һәр һунарсыға бер көндә бер төр ҡош атыу нормаһы билдәләнгән. Башҡортостан Республикаһының Тәбиғәтте файҙаланыу һәм экология министрлығы иҫкәртеүе буйынса ата өйрәк һәм ҡаҙҙар 3 баштан, вальшнеп 5-әүҙән, ата һуйыр һәм сел 1 баштан артмаҫҡа тейеш. Яҙғы һунар миҙгеле 10 көн дауам итеп 7 майда ябыласаҡ. Һунарсылар 20 көн эсендә лицензияларын тултырып, кире ҡайтарырға тейештәр. Тәбиғәт байлығы сикһеҙ түгел. Һунар этикаһын һәм ҡағиҙәләрҙе боҙмай һунар иткәндә генә яратҡан шөғөл рухи ҡәнәғәтлек һәм яу бүләк итер. Лилия Хәсәнова, Илһам Султанов, Илназ Бекҡужин, Яңылыҡтар сығарылышы. Ҡалабыҙҙың Йәштәр һарайында Тамырым тип исемләнгән шиғриәт һөйөүселәр бәйгеһенең финал этабы үтте. Унда ҡала райондың мәктәпкәсә тиклемге белем биреү учреждениялары балалары ҡатнашты. Мәғариф бүлеге тарафынан ойошторолған был конкурс районда быйыл 5-нче тапҡыр үткәрелә. Тасуири шиғыр һөйләүселәр бәйгеһен беҙҙең ижади төркөм күҙәтте. Киләһе яҙма шиғриәт байрамынан. Тамырым шиғриәт конкурсында ҡала райондың мәктәпкәсә тиклемге белем биреү учреждениялары тәрбиәләнеүселәре ҡатнашты. Быйылғы йылда шиғриәт бәйгеһе Мостай Кәримдең тыуыуына 100 йыл һәм Самуил Маршактың 130 йыллығына арналды. Конкурстың төп маҡсаты талантлы балаларҙы асыҡлау, балаларҙа тасуири уҡыу күнекмәләрен, сәхнә оҫталыҡтарын үҫтереү ине. 30-дан ашыу конкурсанттар араһынан 15 бала юғары башҡарыу оҫталығына эйә булыуы менән талапсан жюри ағзаларын әсир итеп конкурстың финал этабына үтте. Бұл ысынлапта шиғриәт бәйгеһенә түгел, ысынмағанында шиғриәт байрамы булды. Мин бында ысынлапта байрам мөхитен күрдем. Сөнки шул ҡәҙәр балаларҙың тырышып әҙерләнеүҙәре, бик матур итеп тәүсирләп һөйләүҙәре шул ҡәҙәр миңә күңелемә юаныс килтерҙе. Мин рәхәтләнеп шулай онотолоп китеп тыңланым. Конкурстарҙа һайлап алып бик еңелдән булманы, сөнки һәр бере үҙенсә бик матур һөйләне, бик тәүсирләп, матур итеп һөйләнеләр. Ҡайһы хатта онотолоп китеп бирер, шул ҡәҙәр матур һөйләне. Сын мәғәнәһендә улар шул шиғырға кирип киткәндәр, аның мәғәнәһен аңлағандар. Уларҙан быны көтмәгәйнем. Был көндө сәхнә түренән тыуған телгә, илгә, тәбиғәткә арналған шиғырҙар яңғыраны. Йәш артистар кескәй генә булыуҙарына ҡарамаҫтан, телмәрҙәренең шыма булыуы, сәхнәлә үҙҙәрен иркен тота белеүе менән тамашасыларҙы таң ҡалдырҙы.
Балаларҙың һәләтен үҫтереүҙә ата-әсәләрҙең һәм мәктәпкәсә белем биреү учреждениелары хеҙмәткәрҙәренең роле баһалап бөткөһөҙ. Улар бала күңелендә тыуған телгә, илгә һөйөү хистәрен тәрбиәләй. Беҙ балаларға туған телдә, туған илгә, туған яҡҡа һөйөү тәрбиәләү маҡсатынан мына ошо тамырым конкурсында ҡатнашырға булдыҡ инде. Бик теләп ҡатнашабыҙ. Беҙ Фәрзәнә Ғөбәйҙуллинаның беҙҙең Башҡортостан беҙҙең ватан дигән шиғырын алдыҡ. Беҙ үҙебеҙҙең маҡсатҡа ирештек тип уйлайым. Киләсәктә лә шулай конкурстар йыш ҡына үткәрелеп торһон. Беҙ бик теләп ҡатнашабыҙ инде. Конкурстың финал этабы үҙе бер сағыу байрамға әүерелде. Финалға сыҡҡан һәр бер бала еңеүсе тип танылды. Был конкурста балалар үҙҙәренең һәләттәрен асып ҡына ҡалманылар, ә сығыштары менән күңелдәргә матурлык, зауыҡ өҫтәнеләр. Алина Сәдретдинова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. 1 май яҙ һәм хеҙмәт байрамы. Һәр йылдағыса был көндә ҡаланың Ленин майҙанында яҙ һәм хеҙмәт байрамына арналған саралар үтәсәк. Программала ҡотлауҙар, байрам концерты. Сара 10 сәғәт 30 минутта башланасаҡ. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Молодцы. Вчера немножко расходника башланды. Издыхайте! Это нормально. Рахмат, Рахмат. Асапта,
Следующую композицию тоже мы придумали недавно, то есть сделали, аранжировали. Был квиде. Недавно я смотрел индийский фильм, и мне одна мелодия понравилась. То есть решил взять и сделать вот такую композицию. Она такая, она купи-купи не идея, а Вайдар курам, дом, тем того, что арабик махендарзер, а так, he can see that method, зуби, теперь он. Коллектив отдела образования администрации Ишимбайского района поздравляет коллегу Ирину Яковлевну Юрасову с юбилеем. Уважаемая Ирина Яковлевна, в день 60-летия примите наши искренние поздравления. В этот праздничный день мы хотим выразить вам глубокое уважение и восхищение. К вам всегда тянутся люди, и вы для каждого находите нужные слова и совет. Никому не отказываете в помощи и участии. У вас поистине большое золотое сердце, теплом которого вы согреваете всех, кто рядом с вами. Спасибо вам за вашу мудрость и душевную красоту. Примите наши искренние поздравления с юбилеем и пожелания крепкого здоровья, благополучия, семейного счастья и радости. Пусть ваш дом будет полной чашей, доверху наполненной нежностью и взаимопониманием. Коллеги обаятельной, безумно привлекательной и очень работящей, на месте не сидящей, шлем кучу поздравлений, а повод – день рождения. И нужно жить блистая, взахлеб любить, мечтая, быть звонкой, креативной, по-прежнему активной. Пусть счастье будет вечным, а радость – бесконечной. ООО «Газтруб» – это газоводоснабжение, полиэтилен, металлоконструкция любой сложности, художественная ковка, токарные работы. ООО «Газтруб» – это аренда спецтехники, трал, экскаватор, бульдозер, перевозка грузов. ООО «Газтруб» – это монтаж насосных станций, отопление, водоснабжение. Город Ишимбай, улица Левый берег, промзона. Подробности на www.gazstrub.ru или по телефону +7 987 488 17 91.